Чӑваш Енре салтака каяс кӑмӑллисен йышӗ ӳссех пырать. Тӗп ҫар округӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республика ку тӗллеве туллин пурнӑҫлать. Пӗлтӗрхи кӑтартупа пирӗн регион пӗрремӗш вырӑнта. Ҫакна паян Чӑваш Енӗн ҫар комиссариатӗнче йӗркеленӗ ларура та палӑртрӗҫ. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫара каймалли тапхӑр кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Енӗн ҫар комиссариачӗ тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнни пысӑк пӗлтерӗшлине палӑртрӗ вӑл. Ҫара каймалли хута алӑран пама май ҫуккисен шучӗ ҫулсерен чакса пынӑран яшсене Раҫҫей ҫарӗн ретне тӑратас ӗҫ ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫӑмӑллансах пырать. Ҫакӑ юлашки ҫулсенче патшалӑх ҫамрӑксене ҫарпа патриот воспитанийӗ парас енӗпе лайӑх ӗҫленипе те ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енрен 2684 ҫамрӑк салтака кайнӑ. Кӑҫал та сахал мар ӑсатмалла. Ҫуркунне ҫеҫ 1398 ҫын салтак атти тӑхӑнӗ. Чӑваш Ен яланхиллех плана туллин пурнӑҫлама палӑртать. Пӗтӗмӗшле илсен ҫара ӑсатмалли тапхӑр йӗркеллех иртмелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.